Azul fell-awen ay atmaten. Azul ay atmaten n Leqbayel merra. Kenwi d atmaten-iw, d atmaten-iw. Kid-aqi, tqeyyidem snin di leɛmer-iw, tecɣeb-iyi tmurt-agi, tecɣeb-iyi, mazal-iyi mecṭuḥeɣ, mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Ḍeggreɣ akk temẓi-w, ḍeggreɣ akk temẓi-w, ḍeggreɣ-tt akk. Truḥ akk temẓi-w di tmurt-agi. Tqeyyidem snin, 8 ans, 8 ans, 8 ans, 8 ans di leɛmer-iw, 8 ans. 8 ans seg wasmi d-ruḥeɣ ɣer Birmanie. Ḍeggreɣ akk temẓi-w. Terɣa Bǧaya, terɣa Bwira, terɣa akk tmura. Meɛna kenwi ay atmaten, afus deg ufus, taɛkemt ad tifsus. Tazemmurt terɣa ad texyef, yemma yerɣan ad texyef, ad tneɣ wiyaḍ. Yemma yerɣan ad tneɣ wiyaḍ, tazemmurt terɣa ad texyef, ad texyef. Kulci yettwaxyef, aya tarwiḥt. Tarwiḥt teswa akk idrimen n ddunit, ma ur teswa terwiḥin xemsa terwiḥin. Ay atmaten, xas akken muten yergazen, mazal irgazen wiyaḍ. Mazal irgazen wiyaḍ. La Kabylie tesɛa irgazen, la Kabylie tesɛa irgazen. La Kabylie tesɛa irgazen. S uqcic-nni nɣan, s uqcic-nni nɣan, Larebɛa n baṭel, win ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Ncallah amkan-is di lǧennet.